Primero, las sequías y los incendios. Ahora, una lluvia torrencial azota California. El lodo y las rocas cubrieron calles principales en ese estado, cerrando el tráfico en áreas al norte de Los Ángeles y dejando varados a miles de automóviles y camiones. Lo siguiente que veo son rocas caer de la montaña a la carretera. Era realmente una locura. La inundación en Fort Tejon, unos 110 kilómetros al norte del centro de Los Ángeles, fue el resultado de las ininterrumpidas lluvias en grandes partes del norte del condado de Los Ángeles. Estábamos en nuestros vehículos y de pronto empezamos a deslizarnos, rocas empezaron a caer, todo pasó tan rápido. La parte de la carretera, conocida como Grapevine, es una conexión principal entre el centro y el sur de California. Cientos de vehículos continúan varados en esa parte de la autopista, mientras decenas de bomberos han trabajado por horas intentando liberar a los conductores. Ellos hicieron lo correcto al no tratar de cruzar la corriente de lodo con sus vehículos. Ellos realmente hicieron lo correcto. Se quedaron en una zona segura, en un punto alto, y es lo que nos gustaría que todos hicieran. Casi 4 centímetros de lluvia cayeron en un breve periodo de tiempo cerca de donde ocurrieron las más severas inundaciones. California ha estado sufriendo de una sequía durante 4 años y geólogos estatales creen que ha dejado las laderas de las montañas susceptibles a deslaves tras lluvias torrenciales. Gesell Tobías, Voz de América.